noj li no noj li no, hauj lwm npau taws mas tsis pab kuv kiag li. Kuv noj kuv mog, yog xwb koj plab noj cas na, khib koj ces koj kuj noj xwb mog. Kuv ne. Alo, kuv yog kawg os. Au, es yog ua li cas nws ho muaj teeb meem li ntawd no? Es nws poob tsheb xiam lawm los? Niam, ua cas no koj twb tham na? Me hnub koj txiv poob tsheb xiam lawm. Ua niam, kuv txiv tuag peb yuav ua cas? Tsis mas me ntxhais, xyov peb yuav ua cas ua neej nyob. Txiv, ntshe zaum no yuav tau ua ntsuag li lawm me ntxhais. Yog tiag los dag. Kuv txiv, koj tuag, tshuav kuv niam peb xwb, tsis muaj leej twg hlub peb yuav ua cas nyob. Kuv txiv, ntshe txij hnub no mus ntshe yuav tsis muaj leej twg hu rau kuv li os. Niam laus, niam laus, koj puas nyob tsev os? Niam laus, koj puas nyob tsev os? Kuv nyuaj siab kuv tuaj nrog koj tham. Kuv mas nyuaj siab dhau niam laus. Ua cas tuaj thaum twg hais txoj kev nyuaj siab tas li xwb na? Kuv qhib koj tias kuv txiv xiam na, kuv txiv poob tsheb tuag na. Es koj niam twb tsis hlub koj kiag, cas koj txiv tseem xiam thiab na? Tsis, kuv tseem xav tias kuv niam twb tsis hlub kuv li, kuv txiv xiam kuv yuav ua cas nyob li. Zoo li koj thiab ces kav tsij mus no muab koj lub tsev ua koj npe rau tam sim no, thaum koj niam thiab koj tus niam hluas nkawd tsis tau ua. Tsis, ntshe zaum no ntshe kuv txiv xiam ces ntshe kuv yuav kawg muab nkawd ncaws tawm. Yog mus, yog koj niam koj txiv nkawd tsis hlub koj na, ces kav tsij muab nkawd ncaws tawm kiag thaum koj txiv mus no koj thiaj li tau zoo nyob. Yog mas, ntshe kawg muab ncaws tawm xwb thiaj tau zoo nyob thiab. Kuv txiv los xiam tag ntshe kuv yuav muab kom tau lub tsev rau kuv. Yog kav tsij txhob nkawd tau, muab nkawd ob niam tub ncaws tawm kiag yus thiaj li tsis lwj siab. Ub, niam laus, xyov kuv ua cas nkawd thiaj tawm. Koj mus tab mas hais kiag tias no lub tsev no yog koj txiv neb lub xwb, koj txiv twb tuag ces kom nkawd kav tsij sau nra tawm, lub tsev no yuav ua koj tus no xwb mas. Ua li mas yom, kuv mam li mus hais li ntawd. Mus ua kom tau hauj lwm mas tuaj saib kuv na. Tuaj. Ab, leej twg ne, xauj soj. Koj tuaj los me tub? Tuaj kawg phauj. Los nraum zoov me tub. Me tub, koj tuaj no muaj dab tsi os? Kuv xov xwm tuaj mus ncig ua si ntawm nej lub zos no xwb phauj, nej lub zos no kuj nyob deb kawg thiab yom. Me tub, es koj tuaj dab tsi thiab koj nyob qhov twg tuaj, koj yog xeem Hmoob dab tsi na? Phauj, kuv yog xeem Hmoob Yaj, tuaj puag nram nroog tuaj. Xav tuaj pem no seb puas muaj nej cov ntxhais ntxim coj mus ua nyab na. Los zoo mas me tub, kav tsij tuaj, kav tsij tuaj zoo li kuv tseem tshuav ob tug nyuag thiab pem peb no los tej neeg ntxhais coob coob ob peb tug, koj tuaj mam ho mus saib seb koj nyiam tus twg os na. Ua li mas phauj, es nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Peb yog xeem Hmoob Xyooj os tub. Los zoo mas, phauj koj tus ntxhais mus ua dab tsi os? Kuv ob niag ntxhais pem nram teb tsis tau los me tub. Phauj, ob tug nyuam qhuav los no yog koj ob tug ntxhais los? Yog mas me tub. Zoo mas ntawm nej no puas muaj cov kwv tij Hmoob Yaj nyob qhov twg os? Me tub, yeej muaj kawg los mas, es koj nug ua dab tsi os? Xav mus nrhiav chaw so thauj. Yuav tsum nug lawm dab tsi na, so ntawm peb no los tau me tub. Thauj, twb yog xav tias yog tias muaj no ces xav nrog lawv tham lus thiab nrhiav chaw so ntawm lawv xwb no. Me tub, kav liam, tsam no twb tsaus ntuj lawm ces pw ntawm peb no los tau los mas. Yog li ntawd ces ua tsaug phauj. Li ntawd me tub, ces kuv mus kom ob niag ntxhais ua hmo peb no, ua ib siab pw ntawm peb no na. Niam noj mov. Niam. Me tub, noj mov. Tsis muaj dab tsi noj lam noj no me tub. Phauj, koj ob tug ntxhais no npe hu li cas thiab tus twg tus hlob, tus twg yog tus yau? Me tub, tus no ntawm no ces hu ua Hnub no, tus no hu ua Ci no, tab sis mas me Hnub ces yog tus hlob, me Ci yog tus yau. Los phauj, yog ntawd xav nrog koj tus ntxhais Ci no nyob ib pliag puas tau? Tau mas me tub, tsuas yog koj nyiam xwb os. Me Ci, ntawd ces koj nrog me tub nyob es no me Hnub pais pw lawm os. Me tub, ib pliag koj nkees no ces koj los pw tom no, phauj kho txaj tom no na. Ib pliag nkees no mam los pw os. Ci, zoo siab tau tuaj paub koj. Kuv los ib yam thiab, koj npe hu cas na? Kuv lub npe hu ua Koob no. Ci, yog ntawd nej nyob pem toj siab pem no, nej puas tau muaj hluas nraug? Peb nyob toj siab no tsis muaj tuaj saib, tsis muaj li. Los Ci, yog ntawd puas kam nrog kuv nyob nram nroog os? Yog ntawd ces wb pais hmo no na. Ua cas kaj ntug ua luaj lawm na? Ua cas tsis pom tus tub hluas no lawm thiab? Me Ci aw, ua li me nyuam no es xav ua tshais los yog rau twg ne? Ntshe yuav tau mus xauj. Ua qhov tau tsis liaj thiab sav, pom kev luaj li os. Ua cas tsis pom ob niag me nyuam no, tsis yog nkawd sib coj lawm los cas, cas nyuaj siab luaj. Ua nyuaj siab dhau os, tau pais nrhiav. Ua cas tej me nyuam no mus lawm tsis muaj leej twg ua mov noj, noj koob qhuav qhawv xwb, kuv yuav ua cas? Ces tus me tub tuaj sav. Alo, tus me ntxhais los? Vauv, yog koj los? Es koj coj kuv tus me Ci lawm los? Li ntawd, koj coj kuv tus me Ci mus txog vaj txog tsev lawm ces kuv zoo siab os mog. Tsuav koj hlub hlub xwb mas me tub, thov koj hlub kuv tus me Ci na, wb ntsuag no wb los nrog nws nyob xwb. Nws mus nrog koj nyob lawm ces kuv ua niam zoo siab tias yuav mus muaj vaj muaj tse nrog luag nyob lawm os. Sib ntsib dua nawb. Cas pom kev pom kev lig lig xwb, ua tshaib plab dhau lawm. Cas tsis muaj mov li. Niam, cov Ci ne, sawv ntxov ntxov los tsis ua mov noj tiag, Ci mus ua twg no? Me Ci twb pais yuav txiv los. Ntuj ntuj, twb tsis paub qhov hauj lwm li sis mus yuav txiv. Qhov no kuv tus no na nquag nquag kuv twb tsis hais qhov yuav txiv os. Kav liam, koj cem cem nws li ces nws pais lawm es koj nyob koj mam ua mov kuv noj. Niam, txhob vam tias kuv yuav ua koj noj. Koj tus ntsej muag ko kuv yeej tsis ua rau noj li. Koj tsis ua kuv noj leej twg yuav ua na? Koj twb yog tus me ntxhais nyob tsev no koj tsis ua koj yuav kom leej twg ua kuv noj? Kuv tsis ua li os, me Ci mus yuav txiv ces txhob vam tias kuv yuav ua koj noj li, koj tsis yog kuv niam na. Koj tsis tau, tsis yog koj niam los kuv twb los nrog koj txiv neb nyob ces kuv hais tsis hlub koj li, yog kuv tus ntxhais koj tsis tau ua kuv noj ib yam kuv yog koj niam los mas. Kuv yeej tsis ua li niam, koj txhob npau suav tias kuv yuav ua koj noj li os. Ib tug ntxhais nyob txhob phem thiaj tau txiv os mog me hnub. Txawm kuv tau tsis tau los kuv yeej tsis xom cai koj li na, yog li koj tsis yog kuv niam na. Li ntawd yog kuv tsis yog koj niam ces txij hnub no lawm tos kuv mam li mus nrog kuv tus me ntxhais Ci nyob ces peb leeg nyob hauv tsev os mog. Ci huab koj kom Ci tuaj tos koj mus yawg, txhob nrog kuv nyob koj niam. Li ntawd. Me ntxhais, ua cas koj tsis rau pub niam noj thiab na? Ntuj, dej mus koj niam phim noj. Kuv twb tshaib plab thiab, kuv tus me Ci tsis nyob lawm twb tsis muaj leej twg ua kuv noj ne. Ntshai yus kuj mus ua yus xwb mas, tej khwv khwv ua na, yus xav noj yus kuj mus ua xwb. Me ntxhais, txawm kuv tsis yog koj niam tus yug koj los kuv twb hlub hlub koj ib yam ces pub kuv noj thiab mas. Kuv tsis pub, txij no tod nyias noj nyias mus nrhiav nyias na. Kav liam, kuv mam hu xov tooj rau kuv tus me Ci thiab. Me tub nkawd tuaj tos kuv mus nrog nkawd nyob es cia koj nyob ib leeg. Kuv tsis hais nkawd tuaj tos koj mas, koj twb xav mus nrog nkawd nyob, koj qhov qhov nyias nrog kuv tus Ci nyob kav tsij mus mas. Puas hnov, me ntxhais, kuv nrog koj tham os. Me ntxhais, ib hnub ces kuv, ib hnub tsis pub mov kuv noj es kuv yuav tuaj nrog tub neb nyob, neb puas yuav kuv lawm os? Yog yuav no ces kom me tub tuaj tos niam, niam mus nrog neb nyob. Li ntawd, ib pliag no ces kom kuv tus me tub tuaj tos, me vauv tuaj tos kuv, kuv mus nrog neb nyob ib ntus. Li ntawd na, tham li ntawd xwb os. Tuaj tuaj, qhov twg hais tias yuav mus nrog tus Ci nyob tas li tas li ho tsis mus na, ces kuv txawj dhuav dhau. Li ntawd ces kuv mam pais sau ntsa, kuv mam pais no tau. Tsis sau ntsa mus no mas, ntxim hlub tiag, ho mus dab tsi. Muaj dab tsi os Ci? Koob twb yog tias niam hu tuaj, niam quaj niam tsis xav nyob ib leeg thiab niam nrog koob tsis hlub niam no, koj puas pais tos niam tuaj nrog nyob peb hnub? Ua li mas Ci, yog tias niam los hlub ho tsis hlub niam no los koj nyob es kuv mus tos niam tuaj nrog nyob na. Ab, cas tib hnub no twb yuav tsaus ntuj yuav tsis pom Koob thiab niam tuaj ne. Koj tuaj los niam tais? Aw, tuaj mas hnub es hnov tias koj yuav muab koj lub niag tsev no muag no es, yog koj lam hais xwb los yog hais tiag na? Los tsev no los zaum tsev no mas. Es koj yuav muag pes tsawg na? Niam tais, es kuv xav tias kuv xav muag li 300 tej ntawd no. Ub, koj lub niag tsev no tej nyuag no los thiaj zoo xwb, tej niag av no av pem toj siab xwb twb tsis muaj nqis, yog tias koj los tau 200 no ces cia kuv lam yuav, kuv tej me nyuam coob coob ob peb tug seb tej me nyuam puas lam los nyob no xwb, yog koj kam no ces kuv mam yuav, koj tsis kam no ces kav liam na. Li ntawd mas ces muag 200 rau koj. 200 los? Kuv yuav pais ua hauj lwm nram nroog thiab thiaj tau nyiaj mus siv. Ua li ntawd mas tab sis mas thaum twg koj mam mus mas? Es seb koj kom kuv mus hnub twg kuv mam li mus hnub ntawd. Yog ntawd ces no kuv muab nyiaj rau koj es peb hnub tom ntej no ces koj mus na, koj npaj koj tawm mus tsam ib me ntsis ces no kuv ho yuav los tu thiab kuv ho yuav los mus muaj tub muaj nyab ces tub nyab ho yuav los nyob los na. Ntawd mas. Ua ntawd kav tsij maj npaj rau thiab seb peb hnub tom ntej no koj puas tawm tau li cas koj tawm no ces kuv ho yuav npaj los nyob thiab no na. Ua li os. Koj nyob xwb los Hnub? Nyob xwb, koj tuaj los? Es hnub kuv tab hais rau koj tias kom koj npaj peb hnub xwb kom koj tawm kuv los nyob na. Koj ho tsis npaj, koj ho ua li koj es kuv yuav ua cas no? Kav tsij npaj tsuag tsuag yuav mus na, kuv yuav los nyob os. Niam tais, kuv thov nyob peb hnub ntxiv puas tau, kuv twb tsis muaj chaw mus lawm ne. Tsis kam. Nyias kuv twb them tas rau koj lawm ces koj kav tsij tawm mus na, kuv tus tub tus nyab yuav los nyob, hais npaum no rau koj xwb. Koj npaj tau ces kav tsij mus sau nra tam sim no ces yog qhov zoo xwb mas na. Ntuj, ntuj, cas ib pliag ntshis yus neej liam tag li os. Mus nrhiav niam thiab nrhiav txiv hluas, niam hluas lawv nyob qhov twg li os? Lub tsev no tej zaum yog niam hluas thiab txiv hluas nkawd lub pob. Twb yog lub xim xiav thiab muaj lub tsheb loj no tej zaum yog lawv li pob. Hais saib lawv puas nyob tsev los. Niam hluas thiab niam, kuv yog Hnub os, neb puas nyob tsev los? Tuaj me Hnub, koj twb cem kuv tag npaum es koj txog los kuv qab ua dab tsi na? Niam, txiv os, yav tag los kuv koj sim no kuv muab vaj tse muag tag tsis muaj chaw nyob es thov nrog leej txiv neb nyob. Kuv yeej tsis pub kuv tus me ci thiab me vauv mus yuav koj li os. Koj ua phem rau kuv ua niam tshau. Thov zam txim rau kuv thiab. Kuv yeej tsis kam li ne. Lawv txhob xav ntau. Niam hluas, koj hais niam thiab txiv hluas nkawd los kuv muaj lus nrog neb tham. Niam, kuv hu nej los no, yav tag los kuv tsis hlub Nkauj Ci ne, tsis no kuv txiv ne. Li ntawd mas me ntxhais tsis muaj dab tsi, thaum koj pom koj txoj kev txhaum ces nws zam txim rau koj tau thiab os. Sawv niam laus, txhob li koj, los nrog peb nyob los tsis ua cas na.